Ал бұл сауалнамаға әр клубтың бас бапкерлері дауыс береді, және сол дауыс қорытындысы бойынша Маркос Пиззелли шілдейіндегі ең үздік футболшы Қазақстан чемпионатындағы, және керемет бас, және есеп ашылып отыр. Бұл жерде Ақтөбе командасы алға шығып отыр. Екінші таймда Симчевич тағы да гол соқты. Өткен бірден үлесемен алға шығып отыр. Қайталап көреміз. Тағы да сол стиль, тағы да сол стандарт. Маркос Пиззелли және Симчевич. Марсель Исламқұлов қақпадан шыққан кезде қателесті. Ақтөбе командасының капитаны қатарынан екінші турда гол соғып отыр, және бүгінгі кездесудегі соққан голын жанкүйерлерге арнаған секілді біз қайталап көріп отырмыз. Иә, міне Симчевич соқ